Masipag na pinsan Yeye de los Reyes. Ayan, may merienda siyang tinda dyan. 3M Hong Kong style fried noodles. Tikman niya na ng mapaibig. San, patingin mo ako dito yan, San. Pagdala mo ako dito para maano ko. Masabi ko ng lasa yan. Ay, mabulok ko Shelly. Oh, yung pising mo, mabulok. Sino? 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 Nasaan? Hindi na makita. Ayan, bakbaka na. Ng Santissima ang barangay Pagsawitan. Jumble between Gahide and Bara. Let's start the ball game. Bola makapunta kay Robin o barangay Pagsawitan. 3 points. No look pass. Botata. Another block para kay Tokmo. Back to back block. Kabugatan. Aatake. Teardrop. Good for 2. Abetria. Tomolina. Fade away shot. Kabugatan. Jersey with 15 signal play. Bigay Bara. Bara. Lumipad. Good for 2. Kabugatan. Hesitate. Drop pass. Sabarias. Good for 2. Pare, magandang gabi. Abetria. No good. Rebound. Tete. Botata. Kabugatan, cross pass, knowing, kakilala, bam! 9-6, Abetria, Banyares, Spicy, Yip, Tokmo. Kabugatan pass back outlet, bounce pass kay Bara, ang ganda niyan. Good bro, kakilala, taking a 3, still no good. Tapping ka, Gahite, Tokmo. Nandito naman si Kabugatan, nagmamadali, teardrop, good for 2. Kabugatan, no look pass. Mendoza, good bird. Signal play. Kabugatan, teardrop. Good bird. Bara na baba ng bola. Bara, Pueblo, lumipad. Good bird. 2 is play. Intercepted. Gahide sa Molina. Molina, tinago ang bola. Good bird. Bigay kay Molina. So Albert. Wide open. Bam! Wala. Rebound ako ng Monelo. Ang Monelo, bullet pass kay Molina. Touchdown. Good bird. Good bird. Mas pa tayo. Batman, aatake, sidestep, represso. Good bird. Bola ng Santissima Cruz. Blesa, jersey number 22. Bagong paso, bigay kakilala. Taking a 3. No good. Rebound na ako. Blesa. Intercepted. Nakakaagaw pa siya Monelo. Yadil using the glass. Good for 2. Albert. Pambol intercepted. Blesa. Di discarte. Bounce pass. Kakilala. Good for 2. Shaw. Good for 2. Cross pass kay Shaw. Medinas. Botata. Nice lead para kay Reyes. Save the ball. Ako niya request using the glass. Good for 2. Limbuko. Albert. Tokmo may gamit ng bola. Tokmo sa 3. Bam! Ayala to Blesa, taking a 3. No good. Nice box out kay Ayala. Put back. Good for 2. To Gahide. Gahide. Intercepted. Nice defense para sa Magpamanok. Mananabo. Nice pass kay Kapitan. Good for 2. Zongolina. Sintas dito ha. Tokmo to Shaw. Good for 2. Wala na kay Kabugatan. No look pass kay Kapitan. Botata. Hindi mo lang ang bola. Kabugatan. Teardrop. Good for 2. Gahite. Tokmo. Balik kay Gahite. Good for 2. Gahite. Bonus free throw. Connect. Binigay kay kakilala. Second of 3. Bam! Nakapapasa. Bigay kay Teteng. Limbuko. Babawi. 49-46. Tokmo. Near intercepted. Tokmo. Good for 2. Binigay ng pick Kapitan. Kabugatan. So kakilala. Cut and shoot. Bam! Start of third quarter.
Bola na kay Abedria. Abedria. Gilbert 2. Gadin, cross pass kay Represto. Represto, double team. Gilbert sa parehas pass may counted kay Kabugatan. Bounce pass kay Blesa. Extra pass kay Mendoza. Gilbert 2. Obligation. Medinas. Pinali pa. Gilbert 2. Bara. Paul Vasquez. Wala. 56-62. Tokmo. Katatanggap na ng bola. Drop pass kay Shaw. Gilbert 2. Halil Bay. Black. Mamba. Intercepted. Kakilala. Tumabukatan. Lumipan. Good. Ayala. Balik na lagi kabukatan. 4 kontra sa 2. Ayala. Torreyes. Balik na yan. Aga-abot ang butata. Ayala. Gilbert. Limugo. Wide open. Good. Rebound. Kahine. Put back. Butata. Another rebound. Big bump. Good for 2. Cross pass. Spicy Tokmo. Binigay Gahide. Gahide. Double team. Labas kay Limugo. Binigay Tokmo. Tokmo sa 3. Bang! Kakilala. Tinago ang bola. Good for 2. Nice pass to Ayala. Start of the final quarter. Bola sa Santissima Cruz. Kapitan Mercado. Binigay Kabugatan. Kabugatan. Binigay kay Bara. Bara. Attack mode. Binali ni Yoyo. Wala. Kabugatan. Kabugatan. Dire-diretso. Botata. Drop pass. Intercepted. Kabugatan. Magsusuklay. Good for 2. Ng bola. Hinarsing at lang kalusot. Extra pass kay Bara. Good for 2. Bigay Represto. Represto. Botata. Kabukatan. Halil play kay Bara. Botata. Nice save kay Alvado. Bigay Kabukatan. Kabukatan. Good for 2. 8-second shot lang. Balik kay Tokmo. Ang laki niyan. Good for 2. Wide. Halil. Good for 2. Bonus Prito para kay Reyes. Gagamit ng maluwag na pwesto. Binigay kay Reyes. Butata. Pero nakuha ni Reyes. Shaka. In and out. Tokmo. Speed. Intercepted. Kakilala. Nice play para kay Kakilala. Hindi mga kakampi. 4 kontra sa 2. Shaka. Sidestep. Good for 2. Shot lang. Kabukatan. Teardrop. High arc. Good for 2. 55. Kapitan. Kabukatan. Aatake. Dire-diretso. Scoop shot. Good for 2. Limugo. To Gahide. Gahide double team. Balagay Limugo. Pinilit. Good for 2. 35. 30. Bounce pass kay Kapitan. Good for 2. Bonus play to ni Mercado. Basket. Inbound play ni Albert. Banyares. Binigay ni Bungo. Hesitate. Nagkaano pa sa binigay Gadil. To Tokmo. Tokmo. Cross pass. Banyares. Second and 3. Bang! First try ni Mercado. Basket. Tatlo. Makalabangan. Second try. For stealing the game. In and out. 10. 5. Kay Kapitan Mercado. First try. In and out. May oras pa. Nakikisuyo lang sa mga manonood. Sa labas kayo dumaan. Second try. Good. Tokmo. Limugo. End of the ball game. Both teams shake hands.